Sirongkap ni tondingki na boi manganju rohangki. Tung sonang au hasea molo sai rap au dohot ho. Mauliate ma ito saleleng ni ngolungki au dohot ho. Marjanji au di ngolungki, ingkon ho do cintangki. Ndang na laho muse be ito, paranang tapudun i. Pos ma roham haseangku di holong na hulehon i. Sian tulus ni rohangki diramoti Tuhan ma holongta i. Mauliate ma Tuhan, nunga dilehon Ho Tuhan sirongkap ni tondingki na boi manganju rohangki. Tung sonang au hasea molo sai rap au dohot ho. Mauliate ma ito saleleng ni ngolungki au dohot ho. Marjanji au di ngolungki, ingkon ho do cintangki. Ndang na laho muse be ito, paranang tapudun i. Pos ma roham haseangku di holong na hulehon i. Sian tulus ni rohangki diramoti Tuhan ma holongta i. Tung sonang au hasea molo sai rap au dohot ho. Mauliate ma. Jolo. Oh, iya. Empat itu, empat itu, nah. Iya. Pas dulu. Lu nggak mengalihkan bisa nanti. Jadi buat ibu nami. Jadi dos ma hita. Tapuji ma Tuhanta, marhite asi dohot holong ni rohana, boi hita marhahipason di bagasan tingki on. Pajumpa ma hita na marhahipason. Di na roha hita tulang marhite na tongtong tu bagas muna. Molo pe tung inganan on naung dos tahinta ma i bagas muna, sada huboan hami do. I ma hunti-hunti do nami ampang na marsihol sitongtong i. Di las ni rohanta di na naeng mambuka patomasan peo, manang nami na naeng anggiat tu tingki on di anak nami dohot di na naeng pambahen nami. Huboan hami hita boru-boru, boru Parsaulian Parhorasan. Di hita na marhula manangko, boi ma di anak on. Tonggi, dao nasida, angka parhula tu tingki on. Molo tung nangkok nasida tu dolok, dapotan parsampalan na lomak, tu toru dapotan mual, tu tingki on, pasu-pasu. Di dos ni tahi nami, raja nami. Boi ma na sian Sibolga on, baen roha nami, tinggal ma margadupan, angka na dos nai. Molo laos annon, patut hami na margadupan, margadupan, angka sian jolo nami, i ma marhite juru na marsaudara. Tuhanta ma na maningkopi na hurang lobi. Molo tung songon pe, na boi tapatupa hami, sarapan. Ulaonta di bagasan tingki on di na laho manjalo pasu-pasu parbagason di na kota. Las ma rohamuna, asa didok natua-tua, tingting na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Di bere ate, di angka horong, di angka sian on, di angka hulahula on. Gabe ma sahat horas. Bona ni ari, raja i Sibarani. Bona tulang raja i Patolna, Sibarani tulang nami raja i Siaso Debata. Hulahula pangalambon raja i Sirigas Tomin. Tulang rorobot raja i Silitonga. Dohot hulahula naposo na marhahamaranggi. Raja nami di bagasan tingki on, di naung simpul hita mangasu. Disangkap bahwa rencana ni beremuna pahompu na manjalo parbagason na badia marhite naposo Tuhanta. Alani i roha nami na martupa angka tulang na burju. Andorang so hupatupa hami di na pambubu tumpak tu dongan tubu nami. Jadi roha nami marhite angka tangiang pangidoan tu Debata na martua Debata. Sian hamu hulahula nami, didok natuatua pinasa ni panggabean didok i do hamuna. Debata do sibuat pasupasu. Alai parhitean ma hamu hulahula nami. Anggiat di ulaonta di bagasan tingki on, mangido tangiang nami, gogo na pingkiran sian hamu hulahula nami. Denggan ulaonta di bagasan tingki on mardalan hombar tu Tuhanta. Sidung boti nami. Gabe ma. Gabe ma. Antong roha nami na boti. Gabe ma, Amang. Gabe ma. Jadi horas ma. Oke ma. Songon i do lae so. Ingkon na masiolooloan do na maradat on. Iya, duduk, duduk. Nah, jadi songon i ma, boi do tabantu tu buku sada, buku dua. Asa lebih cepat mambaen partingkian hita. Buku dua. Ini dia buku dua i. Betul, betul. Sada buku suhut. Iya, na sian Sitangka. Nama-nama kami na sian Sitangka. Tuson ma, tuson. Kenapa beda nggak pakai gelang kakinya? Sampai ya, Jangan, jangan. Ya, naeng borhat ma beremuna mangalap doli raja i. Dalam manjalo kirim roha nami tulang. Asa boan hamu di bagasan tangiang dohot angka gogo na pingkiran anggiat di ulaon ni beremuna. Hingga pada gabe keluarga na mangoloi hata ni Tuhanta na silehon ni Tuhan. Alani roha nami ma dipatukar hamu raja nami, asa pos roha nami di angka tangiang pangidoanmuna dipatulus Tuhanta ma i maradophon beremuna. Syukur nami. Marhite i ma amangboru, sada tahi sada saluhut ma hita laho patuduhon na lumipat di pamasumasuon ni anak dohot boru. Pasahat ma. Tuhan parrohai ma hami saluhutna. Asa anggiat di bagasan asi ni roha dohot dame na sian Tuhanta, marpungu hami marhite i saluhutna. Antong Tuhan, asi ma roham. Dipasahat nasida do Tuhan na laho mangido tupa dohot sipir ni tondi na sian hami ulaonta. Antong pasupasu ma sude ulaon nami di bagasan tingki on. Antong Tuhan, na umbahen ma pamasumasuon anak dohot boru ni Tuhan. Sai Ho ma Tuhan na mamasumasu. Sai jou Tuhan sude angka na mangkaholongi nami, asa ro ma mambahen di bagasan tingki on. Antong asi ma roham Tuhan, patinggil ma saluhut, jala Ho do Jesus Kristus na mangulupui Tuhan. Disondanghi Ho do, diramoti Ho do, dipasupasu Ho do ulaon nami di bagasan tingki on. Antong, pasahat hami ma daging dohot tondi nami, di na marujung dope na mangkaholongi nami. Sahat tu na simpul ulaon nami Tuhan, sai Ho ma na mamasumasu. Asi ma roham, tangiang nami, di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate. Amin. Di bagasan sadari on, di bagasan ari manogot on, dung digohi si raja ni hulahula sian bona ni ari sahat tu hulahula parsiat, godangna 34.150.000 rupiah. Mulai hami saolat nai tumpak suhut na tarpapungu hami di bagasan sadari on, dung digohi si raja ni hulahula nami, godangna 34.150.000 rupiah. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma boaboa ni tumpak hasuhuton, mardongan mauliate. Nunga huboan be inang parumaenmi, si boru tinodo ni donganki, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Parumaen naung leleng pinaimami, na gabe sirongkap ni tondi. pinaimami, na gabe siongkap ni tondingku. Dongan marmuda di sada solu, di ngolu-ngolu. Paherbang ma tanganmu, ale amang, ale inang. Lehon pasu-pasu tu hami on, anakkonmu. Anggiat ma ditumpang Tuhan i marpinompar jala gabe hami sogot. Parungaon na gabe songon panggantiMi, laho pature, laho paondihon hami. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Dongan saroha, sisada hata, di sada ngolu. Martangiang ma hita. Puji-pujian mardongan mauliate dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan di bagasan tingki on. Dipangkilalaon rohanami do denggan ni basaM. Boi hami taripar saluhutna na marhula-hula pahompu. Tangkas do sian pamotoanMu ale Tuhan di parpunguannami di bagasan manogot on. I ma di na marsangkap manjalo pasu-pasu mardongan saripeon anak dohot boru ni huriaMi marhite na pasongan. Hata ni hataMu Tuhan na laho sahat di tonga-tonga ni rumah tangga na dibangun on. I ma marurat marparbue ma i tu ari angka na naeng ro. Jala diurari ma langkanami di na ro borhat hami di bagasan horongMi. Songon i nang mulak dohot manguduti budayanami, i ma budaya adatnami. Antong Tuhan, pasahat hami ma dirinami tu haroroMu di bagasan tingki on, di bagasan Jesus Kristus na parsomba hami, mauliate ma di Ho. Amen. Horas. On pe inang borungku dohot ho helangku. Tubuan laklak ma inna, tubu singkoru. Tubuan anak ma hamu dohot tubuan boru. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot pansarian. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on sude mangolu, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. On pe parendenami, baen ma jo ende, borhat ma dainang. Borhat ma dainang, tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Horas ma dainang, Hupangido hami ma tu hita, asa jongjong ma hita di tempat duduk tadi. Goar ni Tondi Porbadia na hupalangi dohot tano on. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Tudoshon hau anggur na marparbue do jolmami di bagasan angka biduk ni jabu i. Sai pasupasuon ni Jahowa ma ho sian Sion. Jala ingkon idaonmu do angka pahompumu tu mianakmu. Hasonangan ma songon tu bangso ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i, diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas. I ma Oscar Orendo Lumban Tobing dohot Aprini Dwi Bonita boru Pasaribu. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongiM. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon ni nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hita. Hulehon hami ma tingki marende koor Amarsono, atau dope Batu Bolon. Ise na mangoloi Tuhan Debata Jahowa i, na sai tongtong porsea di hatana i, na so mambaen marangkup Tuhan Debata Jahowa i, tumbe hape hasusaan manang las ni roha i, dapot pasupasu nang hangoluan i, sai martua sonang nang rumah tangga i, angka na marpadan sai hot tu Tuhan i, tung so muba so mose do padanna i. Molo dung Jesus dibahen gabe raja sioloan i, na sai mangatur marngolu manarihon rumah tangga i, di las ni roha na marsak, sai hot do i Tuhan i, ripe na sonang martua na ujung i. Dapot pasupasu nang hangoluan i, sai martua sonang nang rumah tangga i, angka na marpadan sai hot tu Tuhan i, tung so muba so mose do padanna i. Molo dung Jesus dibahen gabe raja sioloan i, Botima na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Kepada saudara Oscar Korendon Mantubing dan Aprini Wibonita boru Pasaribu. Firman Tuhan yang mau saya sampaikan kepada saudara berdua pada hari ini tertulis dari Galatia pasal 6 ayat 2. Dalam bahasa Batak begini disebut, masiurupan ma hamu mamonsam angka na luhut i, i ma dalanmuna mangaradoti patik ni Kristus. Bertolong-tolongan ma menanggung bebanmu. Itulah cara untuk memenuhi hukum Kristus. Pada hari yang sangat berbahagia ini, saya lihat tadi boru Pasaribu mulai masuk ke gereja selalu senyum, senyum, senyum. Itu artinya dia sangat berbahagia pada hari ini, pada acara pamasumasuon ni Oscar. Apapun tantangannya, apapun rintangannya, tetap hidup di dalam damai Kristus. Karena kasih Kristus yang mengikat saudara berdua. Kalau kasih Kristus yang mengikat, tidak akan terputuskan oleh siapapun dan kekuatan apapun. Tetapi kalau ikatannya berasal dari dunia, itu bisa saja putus, bisa saja hancur. Tapi ikatan Kristus sangat kuat. Tidak ada yang bisa memutuskan saudara berdua sepanjang kasih Kristus itu ada di hati saudara, di hatimu, Aprini, yang sudah saling mencintai. Amang belum tahu sudah seberapa lama Anda berdua telah jatuh cinta atau saling mencintai. Tetapi seberapa lama pun itu, waktu itu, Oscar, kamu dipanggil Tuhan menjadi seorang pemimpin yang kuat dan tangguh. Jangan loyo. Ya. Sebab suami sebagai pemimpin harus punya dedikasi, punya komitmen, hanya mengandalkan kuasa Tuhan. Tidak ada yang bisa diandalkan. Ya, hanya mengandalkan kuasa Tuhan. Untuk membawa bangsa Israel keluar dari tanah Mesir ke tanah perjanjian, dan air madu dan susu. Hanya satu yang dipesankan oleh Allah kepada Musa. Untuk membawa bangsa itu, kamu harus mengandalkan kuasa Tuhan. Jangan mengandalkan persoalan dunia itu. Tantangan demi tantangan, rintangan demi rintangan, pasti akan berlalu. Membawa Aprini Dwi Bonita, boru Pasaribu. Kasih-Nya, Tuhan sentuhkan insan ciptaan-Nya, Adam dan Hawa. Hidup berdua saling mengasihi, jadi satu dalam kasih. makin teguh. Yesus abadi kepunyaanku. Aku warisnya, ku ditebus, ciptaan baru Roh Kudus. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Tuhan Yesus, nampuna au, songon damena biar ulang. Dari pargogo ngoluna i, nasa dosaku ndang sai boi. Tabaritahon holongna i, di dia Tuhan tudoson i, tu manumpahi tarlobi ndang sasada Jesus pinuji ma. Tabaritahon holongna i, di dia Tuhan tudoson i, tu manumpahi tarlobi ndang sasada Jesus pinuji ma. Sasada Ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, alani denggan ni basam. Sasada Ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba, naung Ho dipangan rohangki. Ingkon ra ma tangankon hasian. Hau laho mansai gomos, asa sai hot ho di lambungku. Naung sasada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Sasada ho di ngolungki, manggohi na langkangki, tung na so jadi